pe wunba mi zo i banshaw ba ngwi ngon wang zan ni u shang ga, 2023 zan January law 3 ni, Laiza TV mai, Zaiwa dang e lu jang pe le, ngau gaw rat di hkyum lut mai shit kyaw e law bra ngut le. Ahkui shit kyaw e law ra wa lu jang pe ge, Miwa asuya mai ming kyaw gik pe le, tara wang tumhpawng ra shit kyaw e lu jang, Kyung htaw ming byu wi le, wum gat sawk jep nye lu jang e, 4 lang yam hing du maw ma, Myen gye gumshem dap pe, lai dang e, bawm law hkyaw kyun mu, ming byu wi dam dap shi hui lu jang pe le, shit kyaw e law bra ngut le aw. Miwa asuya Yunnan Mautum, Ti Hau Wap, Shwili, maigan kyit hkai rung mai, 2023 zan, January law 3 i ngi le, COVID-19 ana yan mai, mi taw e, ming kyaw gik pe le, hi le su tumhpawng e law ra hkyaw, shit kyaw laika law htaw taw e ngut le. Shit kyaw laika ma, Myen ming e, Miwa ming dan i hkyam e, sut hpaga hkyaw e, ming byu wi e, sut hpaga hkyaw, je ge law ra matu, hen e law ra hkyaw, ming dan i hkyam e, zum nyaw e hkyaw ma, je ging ting law ra matu, Miwa asuya gi, 2023 zan, January law 3 shit ngi mai, ming kyaw gik le, tumhpawng e law ra hkyaw, shit kyaw taw e ngut le. Ahkui le su Miwa asuya mai, ming kyaw hpawng ra e seng mu, yang maw yang, shit kyaw taw e ngut mu, htaw mu le, Myen ming asuya hkyam shut le, laksan hui tsup byin hpye ra matu hen nye hkyaw le, mu ze wa byu yu tai ngut le. Ya gaw, Miwa hte na shawng dahpet da shanhte shana dat ai rai nga ai. Rai timung, law malawng mai hpe shanhte kaw na gaw, Naman wing gik maga de shawng i, mawdaw kaba pru shang ai sha de shawng, shang na gaw hkyen taw nga ai, hku na lajang taw nga ai. Rai timung, Myen maga de na gaw, zuphpawng naw dung na ma da, ya, dai ni hpun ni hkan e zuphpawng dung rai na she, bai shanhte dawdan sa na rai nga ai. Hpa na tang lai wa sai jan hta Miwa kaw na dahpet da shana dat ai, rai timung, shanhte kam ai ten hta e bai pat kau kau rai jang she, n rai htawt mawdaw ni gaw, ndai jam jau ai lam ni byin mat wa re lai. Ndai lam hte seng na, shanhte ga galaw nhtang wa, shanhte ya bai jahkrup na hkyen taw nga ai. Lai law pe ahkying pe ma le, Miwa asuya hkyam tawng, ze htaw lai e hkyaw pe le, yang maw tawng, htaw lai ra ahkang byi e hkyaw, gik hpawng byi e ngut kalang, yang maw kam e u, dang u dap mu, dum mi kat, kut lai law e yan mai, hpaga byu wi, myaw sum lai law pe hkyaw le, wo se yu ra. Ahtaw sam mau Lashu wa maw, wang htaw gik ma, Myen gye gumshem dap pe, Kyung htaw ming byu wi le, wum gat sawk jep nye yan mai, e law hkyaw saw, ming byu wi, gyai wi hkye nye hkyaw, wa byu wi mai, wo se yu e ngut le. Myen gye gumshem dap mai, Lashu wa maw, Inai wa zam, Tang Yang e hkyaw, Mu Ze e hkyaw kang pe ma, gik taw mu, Kyung htaw ming byu wi le, mat bung din jep e htaw agaw, sengge mawdaw le lang, ji ji jun jun jep mu, phone pe ma e photo gallery, chat box pe je shaw, wum gat jep nye hkyaw, Lashu wa byu rai yu tai ngut le. Hte madung jep ai gaw mapung din hte phone rai nga ai, gade malap kau da zawn re ai ni, wa gaw hkumhkrang gaw kaba di na, 17, 15 re ai mapung din rai n lu shi zawn re ai ni, grai jam jau ai hku rai nga ai. Mapung din lawm yang gaw PDF nga na bai tsun ra shagun ai lam ni mung hkrum katut ai. Kalang lang rai gaw ndai, shanhte Myen hpyen la ni tsa na nna yin, dai htaw ai mawdaw la ni hpe mung, yit ai lam ni nga ai. Sasa wa gumhpraw hpyi rai nga lang shagu nga yang gaw, dai mawdaw la ni mung, tin pye tin e gumhpraw n lu jaw ai ten ni hkan yang, shanhte a rung rai ni yawng sawk jep na shayak ai zawn re ni nga hku rai nga. Myen gye gumshem dap pe mai, ming dan nyi wang ahka ya sing yu pyam byi htang mai, ahtaw sam mau Lashu, Kut Hkai, Mu Se, Nam Hkam pe ma, tsa agaw, Tungbyu mau dum jaw hkang ma le, gik jat mu, Kyung htaw ming byu wi le, wum gat sawk jep nye hkyaw e, mara abaw chup shui law byu e bang le lang, hi hkyaw ma, majan shut, shui yawng ngun e hkyaw le, kut nye ngut le. Myen gye gumshem dap pe, 4 lang yam hing du zaw nye jaw pe ma, bawm anum, law hkyaw gyun e yan mai, ming byu wi dam dap shi hui e hkyaw wo se yu ra. January law 3 nyi minhtang tum, 4 hkying 10 minit kaw le lang, Nyawng Pinda wa hi hkyam, 4 lang hing pau pe ma, Myen gye gumshem dap e, jet lai dang radu e, helicopter i du bawm law hkyaw gyun e ma, hing du zaw e asak 22 zan baw e, yu ge zaw rai yu asak 10 hui mu, mi yu dam dap hui e hkyaw wo se yu ra. Dam dap hui e ma, myu we i yu baw mu, ahkui u dam dap hui e bang, wa 4 gawk ma, 1 ya hkam yu nye hkyaw le wo se yu ra. Lai law pe December 30 nyi ma le, Myitkyina mai htaw e, Myen gye gumshem dap, jet lai dang i du, 4 lang yam hing du zaw e, jaw pe ma, bawm law hkyaw gyun e yan mai, 4 lang wi gung ma e, hing du pau, i pau, bu hten byu e htaw agaw, man maw bui wang hkyam, mya ze di awi e yam pe, dahpan pyin hing maw awi e yam pe ma, gye lai dang e, bawm law hkyaw gyun e hkyaw, wo se yu ra. Chyit Dap e Wunpawng amyu Zo wi e, Zaiwa dang e lu dang hen hap pe le bat htaw sum nye bat htaw hkyu nyi myin shit kyaw byi nyi zaw ngut le. Laiza TV le lawm kyaw nyi chyit dap e Wunpawng amyu Zo wi banshaw bang, naw hpyaw ana hkya mai waw lut lui, ngwi ngawn wang zan nyi wa shang ga aw.